Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E tē ʻiriti nei tātou i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, mā te haʻamāuruuru i te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa a Ioane, a Pauro, i roto i te Firipi, Firipi te pene 4, ʻīrava 13. E tiʻa iāʻu te mau mea atoʻa nei i te Mesia, tei tauturu mai iāʻu ra. Terā, e tiʻa i te Atua i te mau mea atoʻa, nāna e faʻanaho i tō tātou oraraʻa, nāna e arataʻi i tā tātou mau faʻanahoraʻa atoʻa i te mau mahana atoʻa. ʻOutou e faʻaroʻo mai nei, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te poʻipoʻi, i te fāriʻiraʻa i tō tātou ʻorometua, ʻorometua Herehia, tē ʻāmui mai nō te tiʻaʻau, nō te rauti mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na te ʻorometua i te poʻipoʻi. E, ʻia ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Mauna, tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai i te poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi ia tō ʻoutou tāpaparaʻa mai, te vāhi i te reira ʻoutou, te vāhi e raʻehia atu teie haʻapurororaʻa nā tātou, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa atu i te aroha o te Atua, e te tiʻaturi nei ē, te vāhi i te reira ʻoutou, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻoutou pāʻatoʻa, e mai te peu noa atu ai, tē vai ra nā te ara o te ʻāpeʻe mai i te atoʻa faʻanahoraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa nā roto i te aroha o tō tātou Atua, e te tiʻaturi nei au ē, e arataʻihia tā tātou paraparauraʻa nā te mana o te Vārua Maitaʻi, te roaraʻa o teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, ʻoia mau, nā te mana o te Atua e arataʻi ia tātou. Te reira te faufaʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō te mea, tē tiʻaturi nei tātou ē nā te Atua. Te Atua teie i mua ia tātou e tūrama nei i tāna faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻaita tātou e haʻamarirau, ʻoia tē faʻatae atu nei te taeaʻe Mauna ia tātou i tōna tāpaʻo aroha, nō tōna itoito, tā tātou i haʻamāuruuru maitaʻi nei i te Atua, i te tāreni tāna i hōroʻa i roto i te tāvini tōna, i te faufaʻa tāna e faʻanaho nei i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. E tāparu ia tātou, teie taime, e tomo tātou i roto i te pure, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua i te ao ra, tē haʻamāuruuru nei mātou iā ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻataʻa nō mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻiriti faʻahou ā i te parau nā ʻoe, e ʻia arataʻihia te reira parau, ʻia arataʻi tā ʻoe parau ia mātou i te roaraʻa o tō mātou oraraʻa e hau atu i teie mahana. Haʻamaitaʻi mai te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei, ʻia nehenehe teie parau ʻia tauturu ia mātou, e ʻia riro ei māʻa vārua nā mātou nō teie poʻipoʻi, e nō teie mahana. Nō reira, tē tuʻu nei mātou i tā mātou faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa o te mana. Mana nō ʻō mai iā ʻoe na, e mana nō te raʻi, e te reira te mau paʻari atoʻa, te reira te mau parau atoʻa, e nehenehe tā mātou e ʻiriti mai, e maitaʻi nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Te reira, teie tā mātou pure, faʻaʻore mai te rahiraʻa o tā mātou hara, tē tāparu atu nei mātou, nā roto i te iʻoa mana o Ietu tō mātou Faʻaora e vave nei i te hoʻi mai. Terā, mau hoa here, ʻua ʻite mai tātou ē, i te roaraʻa o teie tuhaʻa, tei roto tātou i te parau nō teie ʻaito, teie tāvini rahi tō te Atua ʻo Iosua. E i teie poʻipoʻi, tē ō faʻahou nei tātou i roto i te tahi parau ʻo tei ʻōmuahia mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻaroraʻa. Te ʻorometua Herehia, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te mau parau, te tumu parau tā tātou i rave mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, hou, tomo atu ai i roto i te tumu parau ʻāpī nō te hepetoma? Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi. E au hoʻi ia tātou ʻia faʻahaʻamanaʻo te ʻohipa tā tātou i tuatāpapa mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Nō te mea, te tuatāpaparaʻa tā tātou e rātere atu nei te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, e parau tātou ē, e tororaʻa maitaʻi, ʻaore rā, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa faʻahou nehenehe tātou e ʻapo mai, mai tā tātou i tuatāpapa te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻUa tuatāpapa mai tātou terā ʻaroraʻa, i muri mai i te mau ʻaroraʻa atoʻa. ʻUa ʻite tātou i roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, ʻāʻamu o Iosua tā tātou i tuatāpapa nei. ʻUa tae ʻo Iosua i te tahi pae o te ʻānāvai rahi, Ioritana. Tē ʻōmua ra ʻo Iosua i roto i te tahi mau ʻaroraʻa, tē ʻōmua ra ʻo Iosua i roto i te parau i fafauhia i te Atua. ʻOia hoʻi e hōroʻa te Atua, faʻahoʻi te Atua Tanaana i roto i te rima ʻĪteraʻera. ʻOia hoʻi, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pārahi i roto i taua fenua ra. Terā rā, e mau nūnaʻa ʻētene ʻo tei rave i teie, ʻo tei pārahi ra i teie mau vāhi, e au hoʻi ia te tahi ʻaroraʻa ʻia tupu. Terā rā, te tumu parau tā tātou i ʻāparau nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā ia ʻaroraʻa tā tātou i tuatāpapa na i te mau tuatāpapa i maʻiri aʻe nei, terā ʻaroraʻa i muri mai i te mau ʻaroraʻa atoʻa. E ʻua tuatāpapa tātou, ʻo vai tōna raʻatira, ʻo vai te raʻatira o terā nuʻu, ʻo vai te raʻatira o terā nuʻu, nō te haʻapoto noa i tō tātou mau manaʻo i teie poʻipoʻi, terā ia ʻatiraʻa, terā ʻaroraʻa, i rotopū i te maitaʻi e te ʻino, terā ʻaroraʻa i rotopū i te parau mau e te haʻavare, terā ʻaroraʻa e vai nei i rotopū ia Ietu iho, e tāna mau merahi, e tōna nuʻu, e Tātani, e tāna nuʻu. Nō te haʻapotoraʻa i tō tātou mau manaʻo. E te ʻite ʻua tuatāpapa mai tātou ē, i vai na te ʻaroraʻa i roto i te raʻi. Hōʻē, e parau paʻi tātou, hōʻē tuatāpaparaʻa te reira, ʻua mātau tātou i te ʻāparau, ʻaore pēnei aʻe, nō te taime mātāmua paha tātou e faʻaroʻo ai, terā rā, ʻua ʻōmua mai te ʻaroraʻa i roto i te raʻi, rotopū Tātani e Ietu iho, rotopū i Tātani e te Atua iho. ʻUa ʻite tātou ē, te mau ʻaroraʻa atoʻa tā tātou e ʻaro nei, tā tātou e māuiui nei, tā tātou e ʻaro nei i teie mahana, tē vai ra tōna niu, tē vai ra te ʻohipa e tupu nei i muri ia tātou. E parau paʻi ia tātou, hōroʻa noa vau te tahi hiʻoraʻa, e ʻua ʻāparau atoʻa te mau ʻorometua atoʻa i teie parau, nō Iopa. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu nō Iopa. ʻO Iopa, hōʻē taʻata i te fenua nei, e tē vai ra hōʻē ʻohipa e tupu ra i niʻa i te raʻi, hōʻē ʻāparauraʻa e tupu ra i niʻa i te raʻi. Hōʻē atoʻa ia ʻohipa e tupu ra i te tau, hōʻē atoʻa ia ʻohipa e tupu na i te anotau nō Iosua. Tē vai ra hōʻē ʻaroraʻa rahi, Tātani, e aha te ʻōpuaraʻa tā Tātani hinaʻaro ra, e aha atoʻa te ʻōpuaraʻa tā te Atua e tītau ra i tōna pupu taʻata. E aha nā mea toʻopiti e vai nei i roto i teie ʻaroraʻa rahi. E ʻua ʻite tātou ē, ʻo vai te pae hopeʻa, te upoʻotiʻa mai, ʻo Ietu iho. Tē vai ra hōʻē ʻīrava, tāʻu e faʻahaʻamanaʻo nei tei roto i te Teuteronome te pene 31, e te ʻīrava 19. Tē faʻahiti ra te ʻīrava, tē tuʻu nei au, te Atua tei paraparau nei ʻĪteraʻera. Tē tuʻu nei au te ora e te pohe i mua iā ʻoe. ʻĪteraʻera, ʻa māʻiti i te ora ʻia ora ʻoe e tō ʻoe huaʻai. Tē vai ra terā ʻaroraʻa, maitaʻi i te ʻino, e ora ʻia māʻitihia te ora. I roto i teie tuatāpaparaʻa tā tātou i ʻite mai, ʻo vai te upoʻotiʻa, te Atua. Te Atua te upoʻotiʻa, Ietu te upoʻotiʻa. ʻEiaha atoʻa ʻo Ietu te upoʻotiʻa, i roto i tā tātou mau ʻaroraʻa, nā te Atua atoʻa e ʻaro nō tātou. Nā te Atua e ʻaro nō tātou. Terā rā, ʻia ʻoto ia tātou ʻia māʻiti. Tē vai ra te mau ʻaroraʻa nō Iosua, tē vai ra te mau nūnaʻa i mua iāna, tē vai ra te mau fifi i mua iāna, hōʻē atoʻa ia nō tō tātou oraraʻa. Mai te peu vaiiho tātou nā te Atua e ʻaro nō tātou, pāpū maitaʻi, hānere i te hānere, e upoʻotiʻa hoʻi tātou. E māuiui tātou, e, pēnei aʻe. E taʻi ānei tātou, e tahe ānei tō tātou mau pape, mau roimata, e, pēnei aʻe. Terā rā, mai te peu tuʻu tātou i te Atua i roto i tā tātou mau ʻaroraʻa, te Atua, te Atua e upoʻotiʻa tātou i te mau mahana atoʻa. Haere mai ia tātou i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, e parau tātou e faʻahohonu atu ā tātou te ʻohipa ʻaore rā te parau nō te upoʻotiʻaraʻa, te parau nō te ʻaroraʻa. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, nō te pūʻohu noa mai i te mau manaʻo i tuatāpapahia i te hepetoma i maʻiri aʻe. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia. ʻOia mau tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te ʻorometua ia tātou i te mea ē, ʻua tupu te ʻaroraʻa rahi i roto i te raʻi, e ʻua tae roa mai te reira ʻaroraʻa i roto roa i tō tātou nei ao, e tā tātou e ʻaro noa nei i teie mau mahana, e tae roa mai teie tau. E au ia tātou ʻia ʻite maitaʻi, ʻia hiroʻa maitaʻi ē, e au ia tātou ʻia ʻaro i te mau mahana atoʻa ʻo tei faʻahaʻamanaʻohia mai e tātou, e te ʻorometua herehia. E i teie poʻipoʻi, nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra tā tātou tumu parau ē, tē ʻaro nei te Atua nō ʻoutou. Terā, tē pāpū ra ia tātou ē, ʻia tūʻati mai tātou i teie parau, i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē pāpū ra ia tātou ē, ʻaita te Atua noa atu te hara o tei ō mai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe i tōna feiā, i tōna pupu taʻata, ʻo te feiā e hinaʻaro e fāriu i niʻa iho iāna. Tē ʻaro nei te Atua nō tātou, tē hōroʻahia ra te tahi ʻīrava tumu nō tātou, nō te roaraʻa o teie hepetoma, tei roto ia i te Iosua i te pene 10, ʻīrava 12. Iosua te pene 10, ʻīrava 12, e taiʻo atu vau. Hōʻē ā pauraʻa taua mau ariʻi ra, e tō rātou atoʻa ra fenua ia Iosua, nō te mea, nā te Atua o ʻĪteraʻera, nā Iehova, i ʻaro i tā ʻĪteraʻera ra tamaʻi. ʻOrometua herehia, e ʻere ānei te mea faʻahiahia ʻia ʻite tātou ē, noa atu te teimaha o te ʻaroraʻa, nā te Atua rā e ʻaro i roto i teie ʻaroraʻa. Māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo mātāmua, tā tāua e nehenehe e ʻiriti i niʻa i te tumu parau ʻāpī. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Taeaʻe Philip, i niʻa paʻi i teie ʻīrava tā tātou nō te roaraʻa o te hepetoma. E parau paʻi ia tātou ē, nā te ʻīrava hoʻi tātara iāna iho, i roto i terā manaʻo ē, ʻaita i ʻaro atu ra, ʻaita paʻi i tomo atu ra i roto i te ʻaroraʻa, ʻua parau mai te Atua ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou. E parau paʻi ia tātou, auē te faʻahiahia, auē te faʻahiahia, ʻo vai paʻi ia, hōʻē raʻatira nō te hōʻē nuʻu, hōʻē faʻehau, ʻia parau mai te tenerara ē, ʻeiaha ʻoutou haere, ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou, nō te mea nāʻu e ʻaro nō ʻoutou. Mai te peu ē, e ō atu vau i roto i teie hōhoʻa nuʻu, e parau mai tōʻu raʻatira ē, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou, auē ia te faʻahiahia. Auē ia te faʻahiahia. ʻIa tuatāpapa tātou i te mau ʻīrava, ʻia tuatāpapa tātou i te mau taʻo, i roto atoʻa te roaraʻa o te hepetoma, e parau paʻi ia tātou ē, e parau fafau terā. E parau tā te Atua e haʻapāpū atoʻa ra i Iosua. Iosua e parau paʻi tātou e taʻata ʻāpī, e faʻatere ʻāpī, e arataʻi ʻāpī nō ʻĪteraʻera. Haʻapāpū te Atua, ʻeiaha ʻoe, ʻeiaha ʻoe taiā, nāʻu e ʻaro nō ʻoe, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou. Parau paʻi ia tātou, e tā tātou ʻohipa e rave, tā tātou ʻohipa, faʻaea noa tātou, nā te Atua e ʻaro. E fea atoʻa ia taime tō te Atua nā reira nō ʻĪteraʻera. E fea taime, e ʻere noa nō teie taime nō Iosua. I rave na te Atua teie ʻohipa te taime ʻa māʻiti ai te Atua ia Mōte. ʻA rave, mea rahi te mau taime tō te Atua ʻaroraʻa nō ʻĪteraʻera. Auē ia te faʻahiahia. ʻUa iho nei, tē hinaʻaro nei au e tomo i roto i terā nuʻu, te Atua e tē piʻi mai ia tātou ē, ʻeiaha ʻoutou e taiā, ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou nō te mea, nāʻu e ʻaro nō ʻoutou. Terā te mau manaʻo, i au i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua, ʻoia mau, nō te mea, mea mau parau teie e faʻaitoito ia tātou, e faʻaʻanaʻanatae ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi tāmau i roto i te Atua. Nehenehe atoʻa rā tātou e uiui. E tupu mai hoʻi terā uiuiraʻa. Mai te peu paʻi e te Atua, e Atua aroha, e Atua here, e aha paʻi te Atua, ʻia taiʻo tātou i te pene 5 a Iosua, i te pene 6, e aha paʻi te Atua i rave ai i te faʻanahoraʻa nō teie pupu taʻata, teie nūnaʻa e pārahi ra i Tanaana. E ui hoʻi tātou ē, nō te aha te Atua i fāriʻi ai i teie mau parau. E ora ia tātou ʻia ʻite, e ʻere ānei tō ʻorometua herehia. E tumu ia te Atua i hinaʻaro ai ē, ʻia nā reirahia te ʻohipa e tupu. E ʻere ānei tō ʻorometua? ʻOia mau, e manaʻo anaʻe au i au atoʻa te arataʻiraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma. E roaʻa ia tātou i pāhono i teie mau uiraʻa. Nō te mea, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, mea nāfea paʻi te Atua e fāriʻi ai i taua mau ʻohipa. ʻIa faʻahiti tātou i te parau nō te ʻaroraʻa, faʻahiti tātou i te parau nō te tamaʻi. E au ra nō tō tātou feruriraʻa taʻata, e ʻere paʻi ia mea tano roa terā manaʻo ē, e Atua aroha, e Atua atoʻa ra tei ʻaro ra nō tātou terā hōhoʻa tamaʻi, terā tamaʻi. Pāpū maitaʻi, tē vai ra te tahi parau i fafauhia, tapuhia i te Atua, e pārahi ʻoe i Tanaana. Haere ʻoe i Tanaana, e pārahi ʻoe, e ora ʻoe i Tanaana. Terā rā, tē vai ra te tahi mau fenua, e au ʻoe, tā tātou ia e tātara i te roaraʻa o te hepetoma. E au ʻoe ʻia haʻamau ia rātou, e au ʻoe ʻia haʻavī ia rātou, e au ʻoe ʻia tīahi ia rātou, tā tātou ia e tuatāpapa i te roaraʻa o te hepetoma. Mai te vai ra rā terā manaʻo, e paʻi, e Atua aroha, e teie tūʻati roa ra i teie manaʻo e Atua aroha, e Atua atoʻa tei ʻaro ra te tahi ʻaroraʻa nō tātou. E nehenehe atoʻa tātou, mai te peu nuʻu roa atoʻa i te manaʻo i mua, ʻia, e Atua taparahi taʻata hoʻi. Nā, e haʻatūʻati e nō manaʻo toʻopiti, e Atua aroha, e Atua taparahi taʻata. E tuatāpapa tātou i te reira. Mai te peu ʻaita tātou i māramarama, terā haʻapiʻiraʻa tā tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, e parau vau ē, nō iho nei, e parau vau ē, e hahi paha tātou i roto i te māramaramaraʻa ʻo te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua ra nō tōna pupu taʻata. Mai te peu ra māramarama tātou, tē vai ra terā ʻaroraʻa i muri i te mau ʻaroraʻa atoʻa, e ʻōhie tātou i te māramarama, e ʻiriti i te Atua i tō tātou māramarama, ʻia māramarama i te Atua ē. Terā hoʻi tōʻu hinaʻaro. E mea pāpū mai, mau ā, taeaʻe Philip, tē vai ra hoʻi te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tōna pupu taʻata. E ʻere rā te tahi ʻōpuaraʻa mai tā tātou i manaʻo, mai tā tātou mau feruriraʻa e feruri nei, nō te mea tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, ʻeiaha tātou i māere, ʻeiaha atoʻa tātou ʻia ʻore i te parau, mea tāʻōtiʻa i te reira, i mua i te Atua. Tō te Atua ra, tō te Atua e parau tātou plénitude, tōna īraʻa, tei ʻō te Atua ra, ā? Terā, ʻia ani tātou i te Atua, te Atua tauturu mai nā ʻoe, pāhono teie mau īraʻa, pāhono teie mau manaʻo, ʻo tā tātou paha e faʻahiti atoʻa nei i roto i tō tātou oraraʻa. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia. ʻOia mau, tē tuʻu ra ʻoe ia tātou i niʻa i te ʻēʻa, nō te, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. Nō te aha paʻi te Atua i faʻaoti ai ʻia haʻamaurohia te pupu taʻata, te nūnaʻa e pārahi mai ra i Tanaana. E rave noa mai au i te tahi, ʻinaha ʻua tuʻu mai tō ʻorometua ia tātou i niʻa i te ʻēʻa, nō te tāmau ai tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻĪrava mātāmua, te tahi parau tei faʻarāteahia. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Tenete, hōʻē noa te ʻīrava mātāmua, mea rahi te mau ʻīrava e haʻapāpū ra i te reira, te pene 15, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e ʻia tae i te maha o te uʻi e hoʻi mai ai rātou i ʻō nei, ʻaita hoʻi i navaʻi roa te hara a te ʻāti Amori ra. Tē ʻite ra ia tātou ē, ʻia faʻahitihia te parau nō te uʻi, e tau roa teie i roto i te, ʻua mārama tātou ʻia parauhia te parau nō te hōʻē uʻi, hānere ia matahiti. E maha teie uʻi, 400 matahiti, e hoʻi mai ai, e tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, ʻaita i navaʻi, tōna auraʻa, mea navaʻi teie nūnaʻa i te hara. E ʻaita paha, ʻua ʻite tātou i te Atua, mea here nā te Atua i te taʻata, e ʻaita rā te Atua e au i te hara. Teie te hōʻē parau pūai, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, e ʻaita te Atua e faʻaherehere i te hara, nō reira, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia ō atu tōna pupu taʻata, tāna mau tamariʻi i roto i teie fenua, ʻia tāmau ā teie ʻino. 400 matahiti tei hōroʻahia i te ʻāti Amori, ʻia nehenehe rātou ʻia taui riʻi aʻe i tō rātou oraraʻa, tō ʻorometua herehia, ʻaita rā te reira i tupu, nō reira paha, te parau ra vau paha, nā ʻoe e tātara mai tō ʻorometua, nō te faʻaʻore atu te reira paha, teie tā te Atua i faʻaoti ʻia tomo ʻo ʻĪteraʻera i Tanaana, e au ia ʻĪteraʻera ʻia rave i te tahi tuhaʻa, nō ʻō mai te faʻaueraʻa i te Atua ra, e aha te tahi mau tātararaʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e te ʻorometua herehia, nō te hōroʻa mai i te tahi ʻēʻa maitaʻi atu ā i roto i tā tātou māramaramaraʻa i te parau a te Atua, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, Tenete te pene 15, e parau tātou te pene 13, pene 12, 13, 14. Teie te mau pene i paraparau mātāmua roa i te Atua ia Aperahama. Teie te mau pene e parau e hōroʻa te Atua te tahi mau parau fafau, e hōroʻa atoʻa te Atua te tahi vāhi nō Aperahama ʻia noho. I tō te Atua parau ra ia Aperahama, vaiiho ʻoe terā fenua, haere ʻoe i roto i te fenua tāʻu e tono atu iā ʻoe. I terā fenua, Tanaana. I terā mau vāhi, i Tanaana, i vai na te mau nūnaʻa. ʻĀti Amori, e mea rau atu ā, rau atu ā te mau nuʻu, te mau nūnaʻa, te mau nūnaʻa e parau paʻi tātou ʻētene, nūnaʻa ʻētene. E au ra i teie ʻīrava, e au ra paʻi tē hōroʻa ra te Atua i te tahi taime, taime nō teie nūnaʻa, ʻia mātau rātou ʻo vai mau ra te Atua. Hōroʻa vau te tahi hiʻoraʻa. ʻAita rānei te Atua nehenehe e haʻamau teie nūnaʻa, te ʻāti Amori? Parau vau, ʻoia, nehenehe tā te Atua e haʻamau. Terā rā, e aha te ʻōpuaraʻa i vai ra i muri, i roto i te feruriraʻa o te Atua? ʻIa faʻaora-atoʻa-hia teie mau nūnaʻa. I parau ai te Atua, ʻaita te hara i nā atu ra i te tahi faito teitei. ʻAita te hara tā rātou e rave nei i tae te tahi faito, e au vau i haʻavā, e au vau i faʻatupu i tōʻu mau hinaʻaro i niʻa i teie nūnaʻa. Teie nei mea tano roa terā manaʻo, e manaʻo nei au e tāpeʻa mai tātou teie manaʻo, te manaʻo tā ʻoe e faʻahiti nei. Terā manaʻo ē, e tā te Atua, e au mai ra te hara tā tātou e rave nei. ʻUa here te Atua te taʻata hara. ʻUa here te Atua tātou pāʻatoʻa. Mea faufau rā nā te Atua te hara tā tātou e rave nei. Nō te aha teie mau nuʻunaʻa ʻētene e haʻamauhia ai te Atua? E ʻere nō terā mea tā te Atua e aroha ia rātou. E ʻere nō terā mea tā te Atua e au ia rātou. Taʻata terā tā te Atua atoʻa i poiete. E aha tātou e haʻamoʻe? Te mau nuʻunaʻa atoʻa e haʻatiʻa i te ao, mau taʻata poiete anaʻe tātou nō ʻō mai te Atua. Terā rā, te hara tā tātou e rave nei. Tā teie mau nuʻunaʻa ʻētene e rave nei, terā tā te Atua e haʻamau, te hara. Tō te Atua ʻiteraʻa ra teie nuʻunaʻa, tē nā ʻō ra ʻōna ia ʻAparama ʻia. ʻAita te hara i tā rātou e rave nei, i tae te tahi faito e haʻamau ai vau ia rātou. E maha uʻi, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, parau tātou e 400 matahiti. E parau atoʻa tātou ē, te taime nō te Atua, e ʻere atoʻa tō tātou taime. E ʻere paʻi hōʻē ā manaʻoraʻa. Tātou, hōʻē noa paha uʻi tātou e ora ai, tō tātou Atua, e Atua mure ʻore. ʻAita tōna hopeʻaraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, teie nei parau nei te Atua e maha uʻi, 400 matahiti, e parau paʻi tātou, e te ʻohipa e tupu 400 matahiti. ʻIa hoʻi anaʻe mai, taiʻo anaʻe mai tā tātou Pīpīria, e tae roa tātou i te taime i ō ai ʻĪteraʻera i ʻAifiti, haʻatītīhia ai ʻĪteraʻera i ʻAifiti, 430 matahiti. Tē taʻa ra ia tātou, tō ʻĪteraʻera haereraʻa mai rāpae, terā mau ā te taime i manaʻo ai te Atua, e haere ʻoe i Tanaana, e haʻamau ʻoe terā mau nūnaʻa. Nō te mea 400 matahiti, parau tātou ē, ʻua raʻe hoʻi ia tō rātou faito ʻino, i te faito e haʻamau hoʻi te Atua ia rātou. Terā rā, nō te aha i roto i te Tenete 15 i parau ai te Atua, maha uʻi. Parau paʻi tātou ē terā aroha tō tō tātou Atua. E vaiiho tō tātou Atua i te tahi taime ā nō tātou, ʻia nehenehe tātou e hoʻi i te Atua. Hōroʻa te Atua te tahi taime nō te ʻāti ʻĀmori. Hōroʻa te Atua te tahi taime nō te mau nūnaʻa atoʻa e vai nei i Tanaana. Nō te ʻiteraʻa ʻo vai mau ra Iehova Tāpaota, ʻo vai terā Atua tei ʻaro ra nō ʻĪteraʻera, e aha tātou i maere, e tuatāpapa tātou atoʻa i te mau ʻīrava. ʻUa ʻite te mau nūnaʻa ʻo vai ʻĪteraʻera, ʻua ʻite te mau nūnaʻa ʻo vai Iehova. E aha te toe ra i terā mau nūnaʻa, faʻafāriuraʻa mai te Atua. Tā tātou ia e tuatāpapa i te roaraʻa o te hepetoma. Vaiiho te Atua te tahi taime nō tātou i te māʻiti. ʻO vai tā tātou e māʻiti, te Atua, ʻaore rā te ʻenemi. Hōʻē atoʻa ia nō te ʻāti ʻĀmori. Terā te tahi mau manaʻo, ʻia au teie ʻīrava, pūai mau ā, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou paraparauraʻa i te roaraʻa o te hepetoma. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia. ʻOia mau, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te Teuteronome, te pene 18, mai te mea rā, hou ʻo ʻĪteraʻera e tomo ai i Tanaana, ʻua faʻarātea noa Mōte, e ʻia tae mai i te tau o Iosua, ʻua oti te parau i faʻahaʻamanaʻohia e Mōte. E taiʻo atu vau i te tahi tau ʻīrava noa i roto i te pene Teuteronome, te pene 18, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e aha mau na, nō te aha paʻi te Atua i tae roa ai i te reira faito. Tē nā ʻō ra ʻo Mōte ia ʻĪteraʻera, ʻia tae ʻoe i te fenua a tō Atua ra, a Iehova e hōroʻa mai nō ʻoe ra, ʻeiaha ʻoe e haʻapiʻi i te rave i te mau mea faufau a taua mau fenua ra. ʻĪrava 10, ʻeiaha roa te hōʻē i roto ia ʻoutou e hōpoi i tāna tamaiti e tāna tamahine i roto i te auahi nā Moroha. ʻEiaha hoʻi e pīfao, e te hiʻo ata, e te ʻimi i te tāpaʻo, e te hiʻohiʻo. ʻĪrava 11, e te hepere, e te feiā ʻimi i te vārua ʻino, e te tāura, e te feiā uiui i te pohe ra. ʻĪrava 12, ʻo te feiā atoʻa hoʻi i rave i te reira ra mau peu, e feiā faufau ia nā Iehova, e nō te reira ra mau mea faufau i tiʻavaru ai tō Atua ra ʻo Iehova ia rātou i mua ia ʻoe ra, ei tō Atua mau hoʻi ia ʻoe, e ia Iehova. Tē māramarama ra tāua e te ʻorometua Herehia. Mea māramarama te parau a te Atua nō te mea, ʻaita te Atua mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti nā ʻō nei ē, ʻia hinaʻaro, ʻia tae roa ʻo ʻĪteraʻera i te rave i te mau mea faufau, e aha te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō te mea, tē poto atu ra te taime. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, ʻa tahi roa, haereraʻa mai ʻĪteraʻera rāpae mai ʻAifiti, ʻUa parau atoʻa te Atua ia ʻĪteraʻera. ʻEiaha ʻoe e nā reira atoʻa mai tō ʻAifiti. Noa atu ʻa 400 matahiti ʻoe e te haʻamoriraʻa i te ʻītoro, e tātara vau iā ʻoe rāpaeʻau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia haʻamori iāʻu. Hou rā tomo i Tanaana, tē vai atoʻa ra te tahi mau nūnaʻa ʻētene, tē rave nei te tahi mau ʻohipa mea faufau i mua i te aro o te Atua. Nō te mea, e hara terā i mua i te aro o te Atua. E hara i te parau nō te ture, ʻo tō te ture, tō tiare ānei, ʻo tō terā ʻatiraʻa taeaʻe tuahine, terā ʻatiraʻa taʻata tupu. E parau paʻi tātou, e te maitaʻi faʻahou e roaʻa mai i roto i te hōhoʻa oraraʻa. E te ʻohipa tā te Atua e parau ra i ʻĪteraʻera, ʻia tomo ʻoe i Tanaana, ʻeiaha roa ʻoe ʻia nā reira, mai ia rātou ra te huru. Nō te aha? Nō te mea e haʻamau vau te hara tā rātou e rave nei. Mai te peu paʻi e tāpiʻi noa tātou i te hara. Tāpiʻi noa paʻi vau i roto i te tahi hara tāʻu e rave nei. E aha tā te Atua e haʻamau? Terā hara. E nō te mea hoʻi ʻua tāpiʻi roa i niʻa i terā hara, haʻamau atoʻa te Atua iāʻu. E terā e tātou e nehenehe e pari i te Atua, ʻia, e te Atua ē. E tei ʻoe e rave e hōʻē ʻohipa nō, hōʻē atoʻa ia nō te mau nūnaʻa. Terā e parau, tā te Atua e parau ia ʻĪteraʻera, ʻeiaha ʻoe nā reira, nō te mea mea faufau te reira i mua i te aro o te Atua. E ʻite ra tātou, i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei, te taeaʻe Philip, tō te Teuteronomio, pene 18. ʻAita noa aʻe hōʻē taime tō te Atua parau ā, e haʻamau vau terā nūnaʻa. ʻAore rā, faʻahiti te iʻoa o te hōʻē taʻata. E aha tā te Atua e parau? E haʻamau vau terā hara tā rātou e rave ra. Amen. Terā tāʻu e haʻamau. E nō te mea hoʻi, ʻua here roa te taʻata terā hara, ʻua aupuru roa terā hara i roto i tō rātou ʻāʻau, e haʻamau atoʻahia e te Atua, e haʻamau atoʻa te Atua i te taʻata. ʻUa here te Atua te taʻata hara, terā te Atua e au i te hara tā tātou e rave nei. E rāveʻa ānei tā te Atua nō te faʻaora i te mau nūnaʻa, e tuatāpapa tātou i te roaraʻa o te hepetoma, te tahi mau taʻo ānei nā roto i te reo Hepera, mea nāfea tō te Atua ʻōpuaraʻa. Mea tano rānei, nō ʻō mai paʻi te Atua, mea tano rānei, ʻaore rā. Mai tā tātou i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa, nō tō tātou feruriraʻa, e ʻere te mea tano. ʻAita e tūʻati roa ra. Terā rā, tō tātou feruriraʻa, tē nā ʻō atoʻa ra te Atua, i roto i te Itaia, tō ʻoutou mau manaʻo, e tōʻu mau manaʻo, e ʻere ia hōʻē ā. Tōʻu mau haereʻa, e tō ʻoutou mau haereʻa, e ʻere ia hōʻē ā. Terā, mea iho tātou nā te Atua e arataʻi i tā tātou parau, ā. Nā te Atua e ʻaro nō tātou, nā te Atua e ʻaro nō Iotua, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, tae mai ia teie mahana nā te Atua. Terā rā, e aha tātou kōpie atoʻa mai ia rātou atoʻa te huru, ā? ʻUa riro terā mau mea, mai tā ʻoe i taiʻo nei, i roto i te ʻīrava 11, ā? ʻAore 10, ʻīrava 10. E ʻohipa hiʻohiʻo, e ʻohipa paraparau te mau feiā pohe, e ʻohipa mau ʻohipa faufau rā, i te reira. E ui vau te uiraʻa, tē vai ra ānei te mau ʻohipa i te tau nei Pōrīnetia nei? Tē vai ra. Te parau nā te Atua, e ʻohipa faufau te reira i mua i te Atua, i mua i te aro o te Atua. Tē piʻi atoʻa ra te Atua, mai te peu tei roto ʻoe, haere mai, haere mai, hoʻi mai ʻoe iāʻu, haʻamori i te Atua, terā Atua tei poiete ia tātou, te raʻi e te fenua. Ā, terā rā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, ʻoia mau te faʻahaʻamanaʻo ra ʻoe i te reira peu, hāʻiriʻiri, faufau, mai tā te Pīpīria e parau ra i ravehia i te tau o ʻĪteraʻera tomo atu ai i Tanaana. E, ʻoia atoʻa i teie tau, ʻia hiʻo tātou i te tahi mau peu hāʻiriʻiri, ʻaita i maoro roa aʻenei, ʻua tiʻa mai te mau taʻata atoʻa, ʻua taʻahi i Papeʻete, nō te mea, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa e tupu atoʻa ra i roto i tō tātou oraraʻa i Tahiti nei. E terā, tē hinaʻaro ra te Atua e au e haʻapiʻi ia tātou. Te mau mea ʻino, te mau mea faufau, eʻita te nūnaʻa e maitaʻi, e au ia tātou i haʻamau roa i te reira parau. ʻUa rave te Atua i tāna tuhaʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi hiʻoraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, i tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai e tātou nei i teie mahana. E ʻere ānei e manaʻo, te tahi mau manaʻo hopeʻa roa, e faʻaoti atu ai tāua, e faʻaoti atu ai ʻoe nā roto i te pure. Terā piʻiraʻa tō te Atua i tōna here, i tōna aroha, i tōna pupu taʻata e, ʻua ʻite ʻua pāpū iāʻu ē, tē vai ra i roto i te feruriraʻa o te mau taʻata māʻohi, ʻua here te Atua ia tātou, e aha te mau manaʻo hopeʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, mai tā tātou i faʻahiti nei, e, faʻahiti hoʻi nei te ʻōmuaraʻa, ʻua vaiiho te Atua te tahi taime, période probatoire, hōʻē taime aroha, hōʻē taime nō teie nūnaʻa, nō te māʻiti, raveraʻa i te tahi māʻitiraʻa. te ora, ʻaore rā te pohe. E tē tiʻaturi atoʻa nei au ē, nō te mea tei raro aʻe tātou, tē ora nei tātou i raro aʻe i te aroha o tō tātou Atua. ʻUa vaiiho atoʻa te Atua te tahi taime nō tātou, nō te feruri, nō te māʻiti, e nō te raveraʻa i te tahi faʻaotiraʻa ē, ʻo vai tā tātou e tāvini. Te Atua rānei, ʻaore rā te mau peu ānei tā tātou i mātau noa na, tā tō tātou mau metua tupuna e rave nei, ʻaore rā, vaiiho tātou te reira, ʻāfaʻi tātou i te Atua. Te ʻohipa e tupu nō Tanaana, e parau paʻi tātou, te ʻohipa atoʻa e tupu nō tātou. Vaiiho te Atua te tahi tau nō tātou, te tahi tau aroha. Vaiiho atoʻa nō Tanaana, vaiiho atoʻa te Atua te tahi tau nō tātou ʻia feruri. Terā rā, e piʻi noa ra te Atua, piʻi noa ra te Atua, piʻi noa ra te Atua ia tātou. Tātarahapa, hoʻi i te Atua ra. Vaiiho nei, nā mua roa, tātou pāʻatoʻa, tā te Atua e piʻi nei. ʻIa nehenehe tātou ʻia ō i roto i teie nuʻu, teie nuʻu tā te Atua e piʻi nei, tā te Atua e faʻahaʻamanaʻo, e aha ʻoutou taiā, nō te mea ʻua upoʻotiʻa ʻē na ʻoutou, nāʻu e aro nō ʻoutou. Hoʻi mai vau i niʻa i teie manaʻo, nō teie Atua, Atua aroha, ʻua here i te Atua tātou, te mau taʻata hara, e terā te Atua e here e au nei te hara tā tātou e rave nei. Nā te reira, e tō ra ia tātou i te pohe, pohe tino ānei, ʻaore rā te pohe mure ʻore atoʻa e vai ra i mua ia tātou. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, faʻaoti mai ʻoe i tā tātou pure, e oti atoʻa tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, māuruuru maitaʻi te ʻorometua, fārerei ā tātou ānei. Māuruuru maitaʻi, tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe nō tā ʻoe parau. ʻO tei riro ei faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia mātou ē, e Atua aroha mau ā ʻoe. E Atua ʻo tei here ia mātou te taʻata hara nei. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou ʻoe ra ia mātou i teie poʻipoʻi. ʻAita ʻoe e here, ʻaita ʻoe e au nei i te mau hara atoʻa tā mātou e rave nei. Tā mātou e hinaʻaro nei e faʻahaʻehaʻa i mua ia ʻoe, e te aniraʻa ia ʻoe tō mātou Atua, faʻaʻore mai ʻoe i te rahiraʻa o tā mātou mau hara. Nō te mea tē hinaʻaro nei mātou pāʻatoʻa e ō atu i roto i teie nuʻu, ʻo ʻoe te raʻatira, ʻo ʻoe tei piʻi mai ia mātou e aha ʻoutou taiā, nā ʻoe e aro nō mātou. Tē hinaʻaro nei mātou e tomo i roto i terā nuʻu. Fāriʻi ʻoe ia mātou, faʻaʻore ʻoe i tā mātou mau hara, haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mau taʻata atoʻa tei ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa. ʻIa nehenehe ʻoe e pāpetito ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Teie tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure tāparu atu nei ia ʻoe tō mātou Atua, nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, te raʻatira o te nuʻu, pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene.